Deopani mate Arnam Langpi constituency keparlo Bensing arong along kedamtang Arkoi niphai 26 pen niphai 29 arni ingdeng 22 NLBROKA Youth Camp kepaman pon. Bangso amei Rongtharve Baptist Church alongsi paman ponlo. Mei along kachethan ponji aphan pura Bible athepi ke-en pon lake God's Plan. Bible angdeng ne inutnatsi nangtum aphan kemang along chinichot. Jeremiah angdengpi 29 angdengso 11 lapen bangso amei along Praise and Worship lapen Rongtharve Baptist Church Youth Department atum pensi chepatirpi pon. Adunthu bangso amei along thanbang atum aphan chopha pon lake Reverend Unique Terang, Mission Secretary NKBA lapen adunthu Kelvin Hanse, Principal, Manja Baptist English School, alanglitum pen jumesen Arnam alam lapen kosonsi riso akai lapen okorjang akai kopusonsi dothak nangji pu alam haihui klardak pen than pon. NLBROKA ameiphu Gandhi Timung pen than pachini pon, bangso amei mesen me-et pensi pachun pon longlo lapen Arnam ahirjume pusi chelakha damlo pusi Arnam aphan akero pi pon. News Desk Report, TK News. Thengparpan, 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 theklonglo kate-an, lasi ne inghor ta joklo chenam. Kekroi pen ajok, mek pachecharlo, non ke ne ning kaike arong lo. Khrist amen ne chini peme, lasi chikilo ne. Ne pathe Virvedetji, nangkarjong ke aphi alam lo, nangchui jeng ta nangphan nangpavirvedetji. Lapuson sa kechak korte lapen jirpo atum. Lason arnam ke itum longlelo. Nahok le ridam ta longlelo lason arnam ke. He think about you. He always think about you. Nangphan mathaver lapuson arnam ke nang longlelo nahok setame. Lasonsi hastro pen itum aphan nangkethan, neli ke ningje thap kali labang ke. Hastro pen itum aphan tokdak tokdak nangjinje pame. Alangli itum aphan nangmathaver. Hini abang ke itum aphan Arnam nangkamatha ke to Ingdeng 46 Karbi Jutang Asong mahang kethek arni katalon pon. Pini Arkoi niphai 30 arni adap porphai 10 apor pen Karbi People's Hall Taralangso along Karbi Cultural Society mahang kethek arni talon ponlo. KCS ameiphu lapen kongchunbang cherapsi Karbi Anthem lunsi lama pachipur pon. Kedamtang 1974 aningkansi KYF mate Karbi Riso Nimso Rong Aje parjapsi mahang patheklo. Bonta KYF along parent body kavedet ajok puthot chingvai chingsai thusi 1977 aningkan Arkoi achiklo niphai 30 arni KCS seng thusi mahang patheklo. Halapu KYF katalon abang pining aningkan anke ningkan 49 angdeng an nangplengpo. Bonta KCS abangke ningkan 46 anvetlang. Labangso aningkan kachetonte alam aphuthak non malom social media achotai along kachethangplup aphuthak Karbi Cultural Society ameiphu Chandra Sing Kro pen kepaklar pon ateng ke KYF amahang thekdet pen ningkan kethom aphi ansi KCS keseng, lasi rat aphan kemanghu nangji alam ave pusi lamthe chepaklar pon. Pini ingdeng 46 KCS mahang kethek ketalon amei along KAAC Art and Culture lapen Medical in-charge EM Surjya Rongphar, Education EM Richard Tokbi, Saising Rongpi lapen kaprek kaprek khei jutang kachinghon a-Karbi atum chetongdunsi ingsamjin mesen pen labangso amei pachut pon. News Desk Report, TK News. Itum keklem asong do-an ma do-an. Asong along keklem kadokave kethek do-an. Atum mana molo. Kibu nang kibu teng ada. CEM, RD Lachor in charge, lapen Karbi Jutang Asong akong chunbang barim akehai Rongpi Sangho pen chenglok, Karbi Jutang Asong, Karbi Jutang Asong dun maiphu kong chunbang lapen kadokave chunbang do-an. Di nangkemang no isi alam klar asonsi neli pingtung. Kepinang an social media along klanglo. PCS atum pi apotsi methang song amahang kethek ami ya chichinine-detlo. Hala phlikep ra throk pu tong ra ko. Si Karbi Youth Festival nangke phokep tangte pusi Karbi Cultural Society ningkan phlikep ra throk vetlo. Pulo kali kalang social media along keklang do, lasi pinang social media atum do. Sira atum aphan neli kachingri abang lahenlo. Karbi atum asar lamthe do. Je aso apo amahang kethek aso nangsun si do pu abangke Karbi Cultural Society isi do. Si 1974 si Karbi Youth Festival amahang theklo. Aphi labangso registration ajoine festival amen nangke register lo. Si peren budia kenangsot pusi 1977 pini Arkoi thomkep ansi Karbi Cultural Society amahang kethek. Si laso alamthe pi aputhak kadokave media aphan social media along ako nangpachethang piji aphan ne media ke macam ni parpiklo. Isi abang lahenlo, ilitum song alama theklonglo. Karbi akhei ke kaike ta sining alir asonsi lirsi-ji. Kaike ta rengya si-ji. Sining alir koson ma kevir un-e. Thik lasonthot si Karbi akhei ta vir un-e. Labangso angthek si ilitum song alama alir abang ta enponlo. Pen labangso song alama along ilitum Karbi akhei itum ajutang jubat labangso kachepaklang pon angthek abang itum cheng guru enponlo. Lapen ilitum chutuki chuphe chutuki chonghoi akhei pinak si ilitum labangso chutuki chonghoi labangso arisim ason benlo, vophi vothung kehung. Isi arisim bensi itum ta bathi ben ponlo. Si lahenlo ilitum kadokave abang ta. Lasi non neli pithihek pen kadokave aphan kachingri abang lahenlo. Non ningkan isi, ningkan kechoklo pulo tangte, ningkan japilo tangte, Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho talon ponpo. Lasi penang phlikep ra sirkep angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon kejut aningve abangke ningkan phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon pon ta pen pon phitpo. Lasi neli pining elo, ilitum Karbi akhei sining alir asonthot